Assalamu alaikum. Bangladesh sorkarke osónkho dónnobad Rohingyake manobik sáhajjo sohojogita dewar zonno. Zin subscriber ze Rohingya koum ókkol Bangladecor Rohingya refugee camp ottu, ar 8 din óile tarattu baki refugee camp or more ói zaibo goi de 3 bosór. Ítara hoóde añára nizor decót zaibar acá loiyóre aijja loi 3 bosór foijjonto hótom ói zargói. Añára nizor decór more añára zai no farir. Ar zete Bormar more 2020 modde election óte, election or modde añára cámil ói ummid goijjílam. Te añára cámil ói no fari, zin añára bái boin ókkol decór more basi asé, ítara bút di fari buli añára ummid goijjílam. Ítara to Bormar bút di no farer. Ze ítara Bormar decót ór babujud to, Bormar modde tara to decót tákar babujud to, tara bút di no faribo hoiyóre Bormar Election Commission or torfóttu saf saf gorí zuab diya de asé. Mondu, Busidong, Rasidong, Aikap modde Musolman ókkol beci asé, Rohingya ókkol beci asé. Yíanor zoriya Mog bagiye tarare Bormar hókumot ókkole Mog bagire buzí diye de ki, añára Arkanor modde 2020 modde bút dito no diyum. Kiyólla Mondu, Busidong, Rasidong modde Rohingya beci asé de yíanolla buli hoiyóre. Zodi Mog bagittú zodi Arkan State or more zodi héilla mara fura óile, ze Bormar Arkan State or modde zedún Cengor fara asé, Cengor fara asé, héilla zagar more zaiyóre election or mutalek haiya gorí faitto. Zera Rohingya asé, hédikka Mog bagittú fight gorí fare. Ottú yían Bormar government or thík buli hoiyóre camp ottu Rohingya ókkole hóbor loi sai. Añára ekkán dóñr acá ummid loi accílam. Bormar mazé 2020 mazé bút óibo buli hoódde, yíanor mazé añára beci boro acá ummid loi accílam. Ehón añárattún e acá yían furonti no, furonti no de ek karon añárare Bormar sorkare furonti goittó no de. Arek dike duniyar lidar ókkole añárar e bisarore sámomikká mumikká loi zai no fare de yíanor karon. Ar noóile dike añára acá furonti óito. Ehón Mondu, Busidong, Rasidong unor mazé zin niki añárare to nationality ziyán diye yían diye de añárattú loi hári loi félaiye. Ehón last dike nationality átot zara asé, zarattún bafdadar nationality, mani Caesar Capra ziyán niki asé, endilla asé de manúic ehón MP tiyai de, hé manúicor uddúa ehón MP ttú bad di félaiye. Honó uggúa Musolmanor lidar tiyai no der. Yar fore honó uggúa lidarore, Rohingyar lidarore mani dike ítara ki de MP tiyai no der, honó uggúa lidar tiyai no der. Te hoile ehón abar Arkan Army ziba asé, íba ye Arkanor mazé bút goittó no dibo hoór. Te hoile añára Mondu, Busidong, Rasidong, inor mazé dike Aikap, unor mazé Musolman beci asé de, Musolman beci asé de zaga unor mazé ítara, Rohingya beci asé de zaga unor mazé ítara bút goittó no der de ói gile, te añára kamiyab óiyum hoódde, añára sámomikká zaiyum hoódde, añára zaibolla honó ekkán rasta no di. Mondu, Busidong, Rasidong unor mazé zedún niki Rohingya asé, Rohingya zat ubattún 3% gorí de 1% uggúa bútor mazé fawon óibo de surot dahá no zar. Ehón añárare, añárar decottún, añárar egana guccí óle mobail gorí, network to no fai, añáralla network to bon, Bormat to bon, eçé bon. Arkanot to bon network, añáralla eçé bon, añára Allar ki nafarmani goijjé, duniyai bola yó añárare bad di raikké, yían dekír añára. Network to nai, direct call gorí añárare hoódde, mani añára bútottú bad giyí. To añára mone goijjílam de decót asé de ítara bút di faribó buli, de añára bad gile gilam, decót asé de ítara bút di faribó buli mone goijjílam. Ehón decót asé de ítara bút di no farer bóle. 3% gorí 1% to bút di faribó de yían acá ummid kom ítara. To añárar ehón ór bazi ól, onora duniyar lidar ókkole añárar bisargán etókkol foijjonto ki gorór, añára honó Genocide survivor e aró hobolla saádde Borma hoóde yíanor modde 136 koum, añára ek koum dórmo Islam Rohingya de yíanolla buli hoiyóre añárare bair gorí diye, ar 135 koume 2015 modde bút diye, añára 2020 modde bút di farim buli hoiyóre ummid ókkol goijjílam, kintu Bormar government ókkole añárare no loi za Bangladecor dhokka sis sekkenottu international community ye Bormare hom pressure diye ziyánor zoriya. Ar dhakottu genocide survivor ókkol hoóde Borma IDP camp or modde Bormar hodún hókumotor koum ókkol January macor modde zaiyóre tarare decótte hók firai dibo hoiyóre tara zin agor furana thair ansa kar ókkol accíl, ma baf ókkol loi giyói, ziyánor zoriya IDP camp or gúno bút di no faribo de yían saf saf gorí dahá zar. Borma de yían 3% gorí óre, 2% adha percent e Mondu, Busidong, Aikap, Rasidong ottu yó beci bák Rohingya koum ókkole bút di no faribo, ziyánor zoriya Rohingya koum ókkole beci dorbadla ferecani ókkol zahir gorer. Ar Rohingya koumor lud ókkole Election Commission ore Bormar parliament or modde application ókkol diye, ziyánor modde beci bák Rohingya koumor loi mehénot goróde activist ókkole Bormar government ói no faribo hoiyóre saf saf gorí zuab diye. Ar hodún ehón ham soler, Allah zane tara tiki táki fare né, en hoór camp ottu Rohingya ókkole. Ar uggwá Rohingya koumor activist hobolla saádde ibá election ot bút don no, ibá óilde añára fura Rohingya koumor hókor mamela. Yíanor zoriya añárar zehón Rohingya koumor MP 2020 modde hámaká tiyai gora foribo.